Ele osho le maa. Najoki Enkai ashe oleng. Naitoki sii ajoki irmaasai otii enewueji amu eninyi ena kop oloreren otii enewueji linapitata, ajoki intae ashe oleng pietu ena tumo ole Konchela. Loormaasai kayieu najoki intae entoki nabo. Enkai apa naitayio intae, nitobirua intae, nisho intae inkulupuok, nitaa intae olosho. Ekinyorraa meyau oltung'ani aor iyiook, kitejo apa kitii olosho. Meekure kiata irgilat, meekure kiata irkurui, meekure kiata iloshon, kitii olosho le maa anaa enaitayioki Enkai. Kitonyorraitie pookin? Ore taa najoki nanu intae, eetuo apa irmaasai naadumu. Najoki ashe. Netejo apa erisio irmaasai Enkai natoning'o intae. Kayieu najoki intae entoki nabo edukuya. Kanyor intae, naanyit intae naa kamitu intae. Nemagel intae. Etii iltung'anak omanaa eji ji meeku oleng intae orgavanai. Eeta ng'ole ntumoritin oorgilat. Etejo ekias enikias muj peemeku ake oleng intae orgavanai. Amaa kulo tung'anak kulo sakutok etaa ninche Eining Enkai alang intae? Kake ejo ilasakutok, itabaikitia musho mekure aikata kining intae. Neme teniasiasa. Etejo doi ng'ole lomoruo eji ore saa are ewaita olorika te Transmara. Nemetemena ntae? Saa are? Etejo ore saa uni ewaita teidia e Narok. Ore saa ong'uan ewaita te murua Tiket. Amaa dii kulo tung'anak etaa dii ninche Enkai? Kayieu najoki ilo payian entoki nabo. Kinchooki olorika badala nilo aitutum olosho le maa nilo aar amut. Itoruo nkulupuok enye. Itoruo nkera enye sipat esipata enye. Itoruo irkasin lenye. Itoruo intomonok ang enkarsisho enye. Itoruo iyiook pooki toki. Itoruo olowuaru oisul ena kop. Naa kayieu najoki ilo payian tenitamoo doi oshi intuny ilewa, nintuny inkera, nintuny intomonok e maa, tedama taata iyiook. Tedama taata iyiook. Naa kayieu najoki ilo payian eitu aikata incho intobira kutoka 2013 mpaka 2017. Eitu intobiraki iltung'anak irbaribarani amu oloing'ang'e ake itii too ntekei. Eitu aikata ilotu adol osina oota irmaasai.